女士们、先生们，大家好，我叫黄玉龙，每天我在我的快递公司上班，还有呢，我跟我的太太开一个 event organizer company。爱你一万年，爱你经得起考验。Karir saya diawali sebagai seorang wedding singer. Kemudian saya tertarik dengan dunia MC yang telah saya geluti selama 5 tahun belakangan ini. Bahasa yang saya kuasai adalah Mandarin, Inggris, Indonesia, dan Hokkien. Beberapa klien saya berasal dari mancanegara seperti China, Taiwan, Singapore, Hong Kong, dan lain-lain. Dan saya juga pernah membawakan acara bersama Ivan Gunawan dan juga Alena. Jika Anda menginginkan suasana acara yang formal dan elegan, saya adalah MC yang tepat untuk Anda. 到最后呢, find your muse with us to inspire your event. The fear of who you are, a truth I can't